Ах тигей пірігістің араласчылары амды Шыра аймаандағы хумартхы тастарға паза ызых чирлерге хайығларын айландыр сыхтылар. Иди олар Шыра посёлоктағы Кӱн тӧс ызых орынды тайығ идіп, ӱлгӱлерзер айланыс иткеннер. Пірігістің араласчылары ӧбекелерібістең хал парған хумартхыларыбысты пічікке читіре киріп, оларны хайраллир сурығны турғысчалар. Ну, пу Кӱн тас. И мында полған могильник, и пу тас, ну, ал килгеннер хайдаң-да. И турғыс салған, ну, андар. Позының кінінең чирінде турчатхан тастар асхынах. Оларның аразында мына пу Кӱн тас. Аны мындағы чуртағҷылар алданып сурынып, музейге апарбасха тіп сурынғаннар. Паза чарадығ полған. Пастағы съездтің чарадии. Хайди даа пу чирні оңдайлап, аны кӧп чон килзін тібес, оңдайлирға, читіре пӱдірерге тібес. Пӱӱн кӧрчезер, хайдағ оңдай пу Кӱн тасха киліс парды. Уғаа ағырсым сурығ. Пу сурығны піс сағам кӧдірчебіс. Прай пістің хакас чирібісче. Сынында пу сурығ наа нимес, аны 30 чыл мының алнындох хакас чонның пастағы съездінде кӧдіріп чарат салғаннар. Таныхтир кирек, съездтің араласчылары ол тустох пӱӱнгі хыйал сығыс килерін сизініп, ызых паза хумартхы орыннарны пічікке киріп, хайраллир чарадығ алыбысханнар. Че пу тусха хай пірее орыннарда ла музейлернең заповедниктерні азып, пасхазын чааҷында ла артыс салғаннар. Хайралласчатхан тайға чазыларда ӱлгӱлернің паза пайларның тынанҷаң орнына айлан парғаннар. Пу даа Кӱн тас турчатхан орын муниципальный пӱдістің чиріне кіріп, аал чӧбінің паза аймахта ӱлгӱлернің хайиинаң суурыл парған. Аннаңар аның ибіре сиденнер тудып пастабысханнар паза туралар пӱдірібісхеннер. Археология саринаң хумартхыға киріл парған полза, хаҷанох аның чирі синеліп, санға ал парарҷых. Ибіре чилбіге дее чоғыл, чечпе дее чоғыл, баннер орыстап тізе. Ноо тас полҷаң, хаҷан пу тасты турғысханнар? Пірдее ниме чоғыл, а ол турғызылған 5000 мының алнында. Уғаа аарластығ тас пу. Че ол мында турча, хызыл парған, кӧріңер, ибіре сиденнер турча. А чир мында 20 айыр. Чарир ба иди сағынчам. Чарабас иди. Ах тигей пірігістің араласчылары амды республика ӱлгӱлерінзер айланып, пастағы съездте кӧдірілген чарадығларны толдырарға сурынчалар. Альберт Колумаев, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.